Hai semua, apa kabar? Mari kita memulakan hari ini dengan lagu pujian dan penyembahan. Lagu pertama kita ialah lagu Nabi Nuh. Nabi Nuh dan istrinya, 3 orang anaknya, 3 orang menantunya, masuk dalam baka. Hujan lebat turunlah, hujan lebat turunlah, hujan lebat turunlah, 8 orang selamat. Sekali lagi, Nabi Nuh. Nabi Nuh dan istrinya, 3 orang anaknya, 3 orang menantunya, masuk dalam baka. Hujan lebat turunlah, hujan lebat turunlah, hujan lebat turunlah, 8 orang selamat. Haleluya. Mari kita terus memuji Tuhan dengan lagu seterusnya, Buah-buah Roh Kudus. Masih ingat lagu ini kan? Mari kita semua sama-sama nyanyi. Kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan, penguasaan diri. Inilah buah Roh Kudus mengalir dalam hidupku. Ku mau hidup dipimpin Roh Kudus setiap hari. Sekali lagi, kasih sukacita, kasih sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan, penguasaan diri. Inilah buah Roh Kudus mengalir dalam hidupku. Ku mau hidup dipimpin Roh Kudus setiap hari. Ku mau hidup dipimpin Roh Kudus setiap hari. Mari kita teruskan dengan pujian penyembahan kita dengan lagu seterusnya, Ku Mau Cinta Yesus. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai
Hai anak-anak, apa kabar kamu semua? Saya berharap kamu semua di dalam keadaan yang ceria, gembira. Yes, yes, yes. Dan hari ini sekali lagi kita berjumpa di dalam talian. Dan seperti biasa, sebelum kita meneruskan pelajaran kita pada hari ini, kita harus berdoa. Mari kita sama-sama kita kunci tangan, kita tutup mata dan kita tunduk kepala. Mari kita sama-sama berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih kerana memberkati kami dengan hari yang indah ini. Tuhan, sebentar lagi kami ingin belajar. Pimpin kami Tuhan, dan kami menyerahkan saat-saat seterusnya ke dalam tangan-Mu. Ini doa kami di dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Anak-anak, sebelum kita masuk ke dalam pelajaran kita pada minggu ini, saya membawa kamu untuk mengimbas sedikit apa yang telah kita pelajari pada 2 minggu lepas. Pada 2 minggu lepas, kita melihat bagaimana Yakub bekerja keras untuk berkahwin dengan Rahel. Tetapi Laban mengawinkan dia dengan Leah. Dengan itu, Yakub harus bekerja dengan lebih keras lagi untuk berkahwin dengan Rahel. Dan setelah itu, kita juga melihat bagaimana Yakub membawa segala hasil ternakannya serta ahli keluarganya untuk pergi ke tanah perjanjiannya, iaitu tanah Kanaan. Dan semasa menuju ke tanah Kanaan ini, dia bergelut dengan malaikat Tuhan. Dan selepas itu kita juga melihat bagaimana nama Yakub ditukar kepada Israel, daripada Yakub menjadi Israel, iaitu nama baru Yakub. Dan hari ini kita akan melihat bagaimana kehidupan anak-anak Yakub setelah mereka tinggal di tanah Kanaan. Anak-anak, tajuk kita pada minggu ini ialah mimpi dengan pesanan. Dan tema kita ialah Yusuf dijual. Setelah Yakub kembali dan tinggal di tanah Kanaan, maka lahirlah anak bongsunya yang diberi nama Benjamin. Kini Yakub mempunyai 12 orang anak lelaki. Tetapi daripada kesemua anak lelakinya ini, Yusuf adalah anak kesayangan Yakub. Yakub sangat mengasihi Yusuf kerana dia adalah anak Rahel. Dan juga dia adalah anak yang lahir pada masa tuanya, ketika umurnya yang sudah lanjut. Yusuf juga adalah anak yang baik, setia dan bijaksana. Yakub lalu membuat sehelai jubah yang sangat cantik, yang sangat istimewa dan berbagai warna khas untuk Yakub sebagai tanda kasihnya. Tetapi hal ini menyebabkan abang-abang Yusuf membenci dia. Mereka cemburu melihat Yusuf lebih disayangi oleh bapa mereka. Lalu mereka tidak mau bercakap dengan Yusuf. Pada satu malam, Yusuf mendapat mimpi. Dan dia pun menceritakan tentang mimpinya ini kepada abang-abangnya. Yusuf berkata, "Aku bermimpi bahawa kita sedang berada di ladang mengait berkas-berkas gandum. Dan tiba-tiba bangkitlah berkasku berdiri tegak. Datanglah berkas-berkas kamu semua mengelilingi dan sujud menyembah berkas aku." Abang-abangnya yang mendengarkan hal itu mengejeknya dan berkata, "Adakah kau fikirkan bahawa kau akan menjadi raja ke atas kami dan kami sujud menyembahmu?" Beberapa hari kemudian Yusuf berkata lagi, "Aku bermimpi lagi. Kali ini aku menyaksikan matahari dan bulan serta 11 bintang semuanya datang dan sujud menyembah kepadaku." Hal ini menyebabkan abang-abangnya semakin membenci Yusuf. Mereka tidak mahu lagi duduk berbual-bual dengan dia. Tetapi bapanya Yakub merenungkan apa yang dikatakan oleh Yusuf itu. Pada satu ketika, abang-abang Yusuf sedang mengembalakan ternakan mereka yang berada jauh daripada rumah. Yakub lalu menyuruh Yusuf untuk pergi melihat keadaan abang-abangnya untuk memastikan keadaan mereka. Lalu Yusuf pun menuruti kehendak bapanya lalu berangkat melihat keadaan abang-abangnya.
Ketika abang-abang Yusuf melihat Yusuf datang, mereka berkata, "Lihat itu si pemimpi datang. Marilah kita bunuh dia." Wah, jahat betul abang-abang Yusuf ni kan, siap mau bunuh adik mereka sendiri lagi. Jangan begitu, tak baik. Tak boleh. Tetapi Ruben mengasihani Yusuf. Dia kesihan melihat Yusuf. Lalu dia pun memujuk saudara-saudaranya yang lain untuk membuang Yusuf ke dalam perigi sahaja. Perigi tersebut berada tidak jauh daripada lokasi mereka. Sebenarnya Ruben berencana untuk kembali ke perigi itu dan membawa Yusuf pulang. Wow. Sekurang-kurangnya ada abang dia yang berhati mulia, kan? Sementara mereka duduk makan malam, maka datanglah sekelompok saudagar-saudagar Midian melimpasi jalan itu. Mereka memutuskan untuk menjual Yusuf, adik mereka sendiri, dengan nilai 20 keping wang perak. Saudagar-saudagar itu pun membawa Yusuf ke negara Mesir. Yusuf merasa sangat sedih. Aduh, tegamaknya abang dia menjual dia kan, adik kandung mereka sendiri begitu. Kemudian abang-abang Yusuf pun menyembelih seekor kambing dan mencelupkan jubah Yusuf ke dalam darah itu. Apabila ayah mereka melihat jubah yang berlumuran darah itu, ayah dia pun berfikir bahawa Yusuf telah dibunuh oleh binatang buas. Dia pun meratapi kehilangan anaknya Yusuf. Anak-anak, kamu boleh baca cerita penuh di Kejadian 37. Anak-anak, dan ini adalah ayat renungan kita untuk minggu ini. Mari kita sama-sama membacanya. Sikap hasad dengki dan mementingkan diri akan menimbulkan kekacauan serta pelbagai kejahatan. Yakobus 3 ayat 6. Anak-anak, dan seperti biasa kita ada soalan-soalan untuk kamu yang harus kamu jawab. Dan mari kita lihat apakah soalan-soalannya. Soalan yang pertama, siapakah yang mempunyai jubah berbagai warna? Soalan kedua, mengapakah abang-abang Yusuf membencinya? Soalan ketiga, apakah yang telah mereka lakukan terhadap Yusuf? Catat jawapan kamu dan hantar kepada guru-guru sekolah minggu kamu. Anak-anak, apakah pengajaran yang kamu dapat di dalam pelajaran kita pada hari ini? Mari kita sama-sama lihat. Di dalam pelajaran kita hari ini, kita melihat bagaimana abang-abang Yusuf sangat membenci Yusuf. Mereka iri hati, mereka cemburu terhadap Yusuf. Kerana Yusuf ini adalah anak kesayangan bapa mereka. Mereka bahkan merencana untuk membunuh Yusuf. Mujur saja mereka tidak jadi membunuh Yusuf, kan? Tetapi mereka tetap menjual adik mereka. Dan sebenarnya Tuhan sedang mempersiapkan Yusuf untuk hal yang akan terjadi di masa akan datang. Walaupun hal ini sangat menyedihkan Yusuf dan sangat juga menyedihkan Yakub juga bapa mereka, tetapi sebenarnya Tuhan sedang mempersiapkan Yusuf. Dan anak-anak, kita tidak boleh iri hati, kita tidak boleh cemburu. Itu adalah sifat yang tidak baik. Dan apabila kita sedang berada di dalam keadaan ini, apabila kita merasakan hati kita sedang iri, apabila kita merasakan kita sedang cemburu terhadap seseorang ataupun sesuatu, kita harus cepat-cepat sedar, kita harus cepat-cepat berdoa, kita harus cepat-cepat singkirkan perasaan itu, kerana perasaan itu bukan daripada Tuhan. Iri hati adalah sesuatu sifat ataupun sikap yang tidak baik, kerana ianya memakan diri kita sendiri. Okey, jangan iri hati. Jangan iri hati terhadap adik kamu ataupun saudara-saudara kamu apabila ibu bapa kamu memberikan mereka sesuatu. Bahkan kamu harus bersyukur untuk mereka. Dan mungkin di kemudian hari adalah giliran kamu untuk mendapatkannya pula, jika kamu belum mendapatkan apa yang kamu harapkan.
Jangan iri hati apabila kawan-kawan kamu mendapat markah yang lebih tinggi daripada kamu di dalam ujian mereka, tetapi jadikan hal itu sebagai pembakar semangat kamu untuk terus berusaha, untuk terus belajar supaya kamu dapat memperbaiki prestasi kamu di dalam pelajaran kamu. Anak-anak, jangan iri hati dan jangan mementingkan diri sendiri. Anak-anak, sebelum kita mengakhiri pertemuan kita pada hari ini, mari kita sama-sama tutup pertemuan kita dengan doa. Lipat tangan, tutup mata, dan tunduk kepala. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih untuk pelajaran serta pertemuan kami pada hari ini. Tuhan, kami menyerahkan sepanjang hari dan minggu yang ada di depan kami ke dalam tangan-Mu, ke dalam pimpinan-Mu. Ini doa kami Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Anak-anak, sekian saja pertemuan kita untuk hari ini. Jangan lupa untuk terus berdoa, jangan lupa untuk menyiapkan tugasan kamu, dan sehingga kita berjumpa lagi. Bye-bye dan Tuhan berkati.